videoin udah sejak bulan awal Juni. Pertama kali waktu saya baru pertama beli Dr. Water, itu kebetulan saya pas sakit ini batuk saya tuh udah 2 minggu nggak sembuh. Saya kasih obat, biasanya pakai obat antangin gitu sembuh. Ini terus saya coba lagi yang lainnya, yang dari dokter juga nggak sembuh. Habis itu pas waktu udah hampir 10 hari saya baru beli itu, langsung saya pakai, saya minum cuma 1 hari itu sudah berkurang jauh, nggak ada kedengaran suara batuk-batuk tuh nggak ada. Besoknya saya minum lagi, ternyata hilang sama sekali batuknya, suara batuk nggak ada sama sekali, sampai saya juga kaget sendiri. Cuman memang masih ada kerasa kalau nelen itu ada ganjel, selem itu masih ada. Saya juga sampai heran, kok canggih banget ini ya, ajaib banget gitu loh. Jadi nggak ada suara batuk itu nggak ada, dan sudah habis itu udah sembuh. Jadi benar-benar memang ini. Terus waktu kemarin juga, waktu mama saya tuh kerasa nggak enak kayak masuk angin, biasanya itu selalu dia minta dikeriin, roin gitu loh. Padahal saya tuh paling males suruh ngeroin gitu loh, tangan berepot minyak gitu. Mesti protes saya. Nah, biasanya selalu tak kerokin. Ini sekarang udah punya botol, saya bilang udah pakai botol ini aja, karena pokoknya coba aja. Soal saya sendiri sudah ngerasain, coba mama pasti ya juga bisa, dan gitu. Ternyata juga benar, mama minum itu udah saya bebas nggak ngerokin, ternyata juga sudah sembuh.